Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorír. ICC court or dhoóñr dhoóñr sairgúa wokilore hamottú félai dibolla buliyore Amerikaye dase elan goríyore hoói diye. Kiyólla hoiyé de? Israilor raza Netanyahu adde zibá argúa military dase unji cóu asé, kakuyi unji cóu, itará duní zonolla buliyore ICC court ottu power intok goijjé de tolla buliyore, Amerikar Donald Trump e dase giyare ICC court or sair zon dase wokilore hamottú félai dibolla buliyore elan goríyore hoói diye dase. Yar baade aijja yián hóbor yiánor maze lekédde, ICC court or maze uggúa budget nai niya, buñe kagura de uggúa budget nai niya. Budget or maze dase tará hokkán dece ére thiañ boittó. Te ére dase Bortaniya yó thiañ boittó. Buijjó niya? Te ére aijja ére lekédde ICC court or maze zibá Bortaniya thiañ boittó. Buijjó niya? Tará zibá buñe uggúa dola goittó. Íbattú dase neli zaiyum boi, en hoiyóre, hone hoiyé de, Bortaniyar dase agor furan dase unji cóu, buijjó niya, zibár nam David Cameron hoó de íbaye hoiyé de, en hoó de. Ar ekbar hoi bái ende buzí faribán. ICC court or zibá uggúa budget asé, buñe uggúa budget asé, committee nai ne, committee íbat maze Bortaniya accíl. Bortaniya aijja hoó de añí ICC court or zibá budget asé, thiañ de de, ettú neli zaiyum boi. En hoiyóre, Bortaniyar dase agor furan dase unji cóu zibár nam David Cameron asé, íbaye hoiyé en hoó de. Te neli zadde kiyólla? Hoó de Netanyahulla de, Israilor Netanyahu zibá asé, Israilor raza, íta de, zibá ar uggúa de asé, kakuyi unji cóu asé, tar nizottú itará duní zonolla buliyore ICC court ottu power intok goijjé de tolla. ICC court or maze zibá uggúa budget asé, íbar maze añí thiañ no goijjum, tuáñr committee íba tuáñr neli zaiyum boi. En hoiyóre Bortaniyar unji hou, David Cameron hoó de íbaye hoiyé en hoó de. Buijjó niya? Óde uán Amerikar giya hoil de yián. Kiyólla ére Amerika óite Bortaniya óite itará uggúa muhamik uggúa giya asé. Buijjó niya? Zin ICC court, ICJ court endilla sala de, ére committee asé, ére budget or maze thiañ bore de tarár committee asé. Te ettú neli zaiba hoó de. Buijjó niya? Iín bekkún óde Amerikar bútore, mani tará bekkúne uggúa hotá, buijjó niya? E hotá bekkún ekkán. Yián kiyólla? ICC court ottu Netanyahulla de, Netanyahu nizottú zibá asé, military kakuyi unji cóu asé, ítaralla buli power intok goijjé de tolla. Buijjó niya? Ítalla buli iín gora foredde tará. Hotá buzón niya? Ére aró bout lamba gorí lekí, añí dui lamba no zair, añí nizor koumore ekkán hotá buzáibolla saiyum de mor bái ain. Duniyair maze, mani criminal hoile, mani genocider hoile, hoó de hare, gora de hare, ei Israilor raza Netanyahu asé ítare. Ar ítare zine sáth der, iín bekkún criminal ókkol. Amerika óite, Bortaniya óite, aró zin zin dekóra. Iín bekkún, iín banai, iín itará mana duniyair maze ek nomboror criminal óiye de itará, genocider de iín manúic. Te ettú ICC court or kanun mozin de asé, itará iínolla buli power intok goijjé de. Bana ICC court or kanun mozin de asé, Israilor ítaralla no. Filistinor zin Gazzar maze de asé, kotala kotili óiye de, ére de asé, Filistinor Hamasor gausom tin zonolla yó power intok goráiye. Bana itar Netanyahulla no. Toi iín ICJ court or, ICC court or de asé, ICC court or kanun mozin goijjé de itará wokil ókkole. Buijjó niya? Tóile ICC court or kanun mozin goijjé de yián ore de asé, itará ki hoó de, hoó de yián Israilor de asé raza Netanyahulla buli de yián power intok goráiye, yián hoó de ICC court or hoó de kanunor hélaf óiye. Itará hotá hoilde kanunore lui gorí, kanunore hoó de, kanunor baáror ham goijjé de hoó de, etolla itará sair zonore se ICC court or wokil inore hamottú félai diya zok. En hoiyóre aroz goijjé de. Buijjó né, aijja de asé Bortaniyar unji cóu agor furan, íte de zibá David Cameron asé, íte hotá yián hoó de. Añí zibá ére ICC court or bunguwec, mane zibá committee asé, thiañ zoma goré de, mane budget eri, ettú añí neli zaiyum de. Hotá bekkún ekkán. Iín bekkún Amerika loi tará uggúa. Te ek nomboror genocide de in, e manúic, e dec in. Hotá buzón né? Musolmanore maredde, iya, beci deri óite. Ei zonne aijja zeto me ICJ court-ot hók insaf gorí zar, taralla osubida ói giyói. Hotá buzón né? Etolla hoóidde fura koumore. Ó fura Rohingya koumor murubbi óite fura Rohingya koum. Rohingyar mosola yiánore de asé hono duniyar super power óite hono dece zeddúr Rohingyare zulum goijjé yiánor insaf furafuri honíkkare loi no dibo. Honíkkare gorí no dibo. Ar Rohingyar hók din zalem ókkole hári di. Yiáno honíkkare ítara hún diyóre, zan diyóre, honíkke loi no dibo. Ó Rohingya koum ókkol. Ar keéngorí hoitam? Nizor mani ehón cókti ar no der. Kiyólla komzur ói giyói bái. Umor óiye, alhamdulillah, onora dua barote. Matibolla ar cókti nai. Tar baade ó aijja foijjonto hókor awaz diya suri de bazi ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumore goijjé zulumor bodola honíkiye loi no dibo. Honíkiye gorí no dibo, illa nizor koumottú zeddúr mani Allaye añárare tagot diye, zeddúr añárare diye dulloi, nizor théng uore tiyai nizottú hún di, nizottú juddo jihad gorí, nizor hók yián hári loi zalem ókkole yiáno luwa foribó, ar nizore goijjé de zulumor bodola iíno luwa foribó de. Ódde nizor koumottú luwa foribó de bazi ókkole, eçé honíkke honíkkare gorí no dibo. Honíkke honíkkare gorí no dibo, loi no dibo bazi ókkol. Yar age onora fúinno, Rohingyar de asé, ancto zon na hozon de asé, gaon gaon ókkolore mataiyóre eçé, yar maze Amerikar maze de asé, hoói di félai direct tuáñra añára zani molol madi mali moton gorí no faijjum. Añára hórat di faijjum. Buijjó né? Clear. Clear, clear. Eçé ar hono ekkán doubt nai. Hotá hín or maze. Hono ekkán gunjaic uddá nai. Hotá hín bilkul sóiyi, sóiyi hotá. Buijjó né? Tar baade yó Rohingya koume zodi buzón no óile, ei zindigi zaiboi né lati há maze bazi ókkol. Kom se kom añárattú ebbere no buzí diyattú yiáno eddúr óile buza foribó. Aiyér de añárar muúntu zomana aiyér de íbar maze Arkanor zominor maze tuáñra to maze laçí sára tuáñr nizor zan uddá tuñí basai no faribá. Tuáñr átor maze laçí sára tuáñr nizor zan uddá tuñí basai no faribá de tolla. Tuñí nizoré nize basibo óile tuáñr átor maze dhanda laibo. Tuáñr átor maze laçí laibo bazi ókkol. Maa boin baf báin ókkol. Ibá maiyafua yó morotfua no. Zedún akole balek óiyo. Bekkúnottú yián gorí za foribó bazi ókkol. Ar dháttú Rohingya koum musolman hísabe Rohingyare beci deri óite zulum gorí aiyé de iín bekkúnore milaiyóre sailé aijja duniyar de asé hal haliyot musolmanor uore ze zulum ókkol ói aiyér, buijjó né? Hénti yó party bad sailé yó Rohingyar koume, Rohingyar koumore Buddhist ókkole zulum goijjé de, iínor bodolar maze de añárattú, mani, ítarar loi mukabela gorón. Ar dháttú Rohingya koum musolman hísabe Allaye Allar nobire ze yián foroz gorí diyé, yián Rohingya koumolla yó foroz. Wokto íba aigiyói de. Foroz yián adai goríbar wokto Rohingya koumottú aigiyói de bazi ókkol. E hásiyot óileyo añára musolman edetolla, añárattú moidanor maze Allar nobiye hoiyé de, hé, koul mozin, añárattú jihad gorí nizor hók luwa foribó. Nizottú e hotá yiánor uore aá foribó. Hókor uore aiyóre juddo jihad gorá foribó nizor hókolla bazi ókkol. Ei sára ar hono kessú nai ere. Hono kessú nai, bout zone bout dhilla hoibo. Ere forumai de hoóra, sairibá maiyafua. Itarare dóriyore mani zorimana goríbolla. Hamottú lami zaibolla no, dóriyore mani zorimana goríbolla elan goijjé de. Yar baade bana sirif eddúr no. Itarar zin Amerikar maze has karbar asé, híinor uddá fek gorí felaibolla, bon gorí felaibolla. Buijjó né? Te iín de asé direct elan gorí hoi diyé de. Amerikar torfóttu hotá buijjó né? Ekkubare itarar sairó zonore dóriyore, mani, zorimana goríbolla kella, ui yara gorí diba. Israelor Netanyahu óite, alamot ekzon asé de, military, kakuye uijje cógitolla buli power in tok goijje. Yar baade Amerikar fouj buli Afganistanor maze de asé, mani, war crime goijje. Ene war crime goijje Amerikar fouj Afganistanor maze. Iín bekkún ICC court ot asé, itara ICC r kanun mozin de asé elan gorí dibo. Netanyahu lla buli power in tok goijje, Amerikar fouj de asé Afganistanor maze, mani, crime ókkol goijje, war crime ókkol goijje. Iín zettór maze court ot hoi di felaiye, te Amerika lla buli osubida ói giyói. Te Amerika yiánor rakom maze de asé, ICC court or sair zon wokil, e maiyafua, sairó maiyafua, itarare dóriyore zorimana gorá zok. Yar baade itarar zin has karbar ókkol asé Amerikar maze óre óre inore bon gorí felaiyum, bon gorí felaiyum. En hoiyore elan gorí diyé de. Yián de asé hóbor, yián de asé fúniyore Israelor Netanyahu ye de asé Amerikar raza Donald Trump ore cúkuriya adai goijjé hoódde. Buijjó né? ICC boardor sairjon wokílolla bóli zetór maze zorimana goríbolla hoiyóre elan gorí diyé. Óizone yíanor maze Israelor de asé Netanyahuye cúkuriya adai gorédde Donald Trumpor. Hotá buijjó né? Ó Rohingya koum ókkol, ebar buzó goi. Bana sirif Rohingya koum no, fura duniyair musolmanore genocide gora kemma óibo né? Ar ziín duniyair dhoóñr dhoóñr kuth ókkol de asé, duniyair insáf goríbolla hoiyóre de asé goijjé, híin bekkún tarálla. Híin bekkún tará Yuhúdi Nasara ókkolla, kuffar ókkolla, eçé musolmanolla kiccú nái. Musolmanolla eçé kiccú nái. Kessú nái de híinor sobut ei hóbor híinottú fúno. Hóbor híinottú fúno bazi ókkol. Buijjó né? Ar zará Bamic no buzó, buzé de maincór asé zeére ki eçé ki hoódde ekkán buzái do na. Eén hoiyóre buzái logói. Buzí sinté baade hókkor uore aiyó goi Rohingya musolman, Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol, buijjó né? Iín Yuhúdi Nasara ókkol loi de, ICC buli hoó, ICJ buli hoó, United Nation, Argentina Court, folana dosana, iín bekkún musolmanore zulum goríbolla. Te zetór maze ICC courtor kanun mozin hók hálali sáñte ítara elan gorí diyé, hone ki ki goijjé, iín, iíne crime goijjé, ítara, ítara iín goijjé. Ítarare permanent gora zouk, dóra zouk, en zetór hoi felaiyé, ítaralla ocubida ói giyé. Musolmanore zulum gorédde, genocide gorédde, ítaralla ocubida ói giyé. Étalla bóli, ítarare dóri ere de asé, zorimana goríbolla hoddúa. Añí to foila hoilam de ítarare hamottú félai douk, en no. Hamottú félai de asé, bosit hotá, iín basi táibo. Dóri ere zorimana gora douk, en hoddé. Zorimana mani ziyól mara zaile dile dit fare. Ziyól dile dit fare, fañsi dile dit fare. Hé, etó hotá kiyólla hoili. Genocider ziín, genocide ókkol genocide goré, tui ítarare de asé genocide goré de sobut kiyólla gorí dili. Mani dila no, bazi ókkol. Musolmanore haruk maruk, en eri. Musolmanore haruk maruk, tui amar ruki fekella. Tuáñrar court híin ola banai de na. Buijjó né? Hotá endilla. Hotá endilla. Tar baade Rohingya koum zodi buzón no óile, ki hoitam ar tuáñrare ki buzaibar nai. Allah tuáñrare hedayet gorouk, musolman hísabe andole Allar laanot tuáñrare hoitam. Hotá buzón né? Hotá buzó goi. Duniyar court murt fode híinor halot buzí loiya. Buijjó né? Iíne hone ki ar kessú goron diye musolmanolla kessú no. Iín bekkún musolmanore zulum goríbolla óiye de, añára to ende lager de. Ende añáre en gorí dibo, on gorí dibo, en ekkán acá dite, acá dite tará de faida hásil goríbolla. Amerikaye Bangladecor maze kodom rakíl de yíanolla. Tar faida hásil goríbolla. Ere tar faida kessú no deké. Unte Sina zira dekír ar dai óile sundor de Amerika. Buijjó né? Dai ore Amerika zai. Rohingyar de asé murubbi ókkolore mazai ere ekbare ma salama. Ere baijja asé, en no hodiri. Ere Sina zira asé, ere ain abasi. En no hodiri, ar dao to ar leni tar budi belai de. Tora moto no buijjó mar. Iín añár ham no, añí no faijjum. Buijjó né? En hoiré juab diyé de. Tar baade zodi buzón no óile, ziín hodún eçé ya fañça mañça hodún ziín guzorera, fañça namor, baijja namor, híin ore ekkán cúndor gorí buzó híin. Fañça namor edde baijja namor hodún eçé WhatsApp e guzor diya online maze, híin ore ekkán tuáñra sam eçé ekkán cúndor gorí buzái diyo. Buzái diyo kuwala falla ítara, eran dóro kuwala falla. Hóbor híin ekkán cúndor gorí buzái diyo, ekkán ítarare. Tuáñrare ICC gure, fon ekala, ere ekala, ore sikkar ore ki hoó de, mucót dui. Buijjó né, agor ore sikkar ore mucót dui, ene tokkor ore zori firi gala bútore golibo, malla, kiyal gorot na hasa. Lekin iín honodin ói no óibo. Sikkar ore mucót dui, honodin zori no foribo. Iín baijja zarile ere há foribo, hotá buijjó? Ere gongori fúno.